Perdón, amiguitos, es que pues se había acabado el almacén para grabar y pues tuvimos que borrar algunos videitos, pero ya estamos. Échale más pintura y esta ya se quitó la venda y le dije que no se la quitara. Es que, ay, está bien desesperada. Ay, no quiere este slime. Pues si ya quedó, mira. No, yo